Just praegu siin alustatakse ajaloolise üritusega. Algab nii-öelda soojendusüritus Emajõe bluusile 2016, mis on ühtlasi meie juubeliüritus Emajõe bluus toimub 5. korda järjest. Ja saan öelda veel ühte, nimelt kuni täna keskööni on võimalik Emajõe bluusi kodulehelt soetada sooduspileteid 2 päeva kestvale üritusele Antoniuse õues. Tere kõigile! Me oleme bändi Net. Oh yeah, she don't say no food on my plate. Oh yeah, she don't say no food.